Zaboravio sam kupiti sok. Požuri se, zvoni za minutu. Marko, hajde već jednom na svoje mjesto. Stari, da znaš kako sam te spasila? Kako? A to vredi neke klote. Imam čokoladnu kleticu. Fino. Došao sam ranije u školu i vidio sam da su vrata od Matiše otvorena. Ušao sam unutra i na ploti sam vidio crveno nacrtano srce, cvjetiće i tvoje javljeno ime. Odmah sam sve pobrisao. Da nisam obrisao, svi bi te danima zezali. Baš tamo. Sjedit ću u kuhinju, ljudi su dobra, ali još sam malo gladan. Imaš nešto? Imam, pričekaj.